جبين سعادتي وأفكاري، تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل، تروي الجمال بألوان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنا فرحا، بالحسن يبرق في حسن وإسرار. كل القلوب تناهت في السنا فرحا، بالحسن يبرق في حسن وإسرار. على جبين سعادتي وأفكاري، تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل، تروي الجمال بألوان وأطيار. أسماء ترسم ألحان الوفا كلما، يبدو بديعا على خير وإيثار. ومريم ترتوي بالحب قد بعثت ألفاظها فرحة تروى بأمطار. كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير إقتار. كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير إقتار. كل التباريك تجري لها يا وهبي. أنا بنسى نفسي، حبيبي أنا بنسى اسمي، حبيبي أنا بنسى لما بكون وياك، وبلاقي نفسي حبيبي معاك، ونفسي أكمل باقي عمري وأعيشه معاك. من الليلة دي قلبي ليك، من الليلة دي روحي فيك، من الليلة ده أنا هشوف يا حبيبي الحياة بعينيك. من الليلة دي قلبي ليك، من الليلة دي روحي فيك، من الليلة ده أنا هشوف يا حبيبي الحياة بعينيك. أنا بنسى نفسي، حبيبي أنا بنسى اسمي، حبيبي أنا بنسى لما بكون وياك، وبلاقي نفسي حبيبي معاك، ونفسي أكمل باقي عمري وأعيشه معاك. معاك أنا بنسى نفسي، حبيبي أنا بنسى اسمي، حبيبي أنا بنسى لما بكون وياك وبلاقي نفسي، حبيبي معاك ونفسي أكمل باقي عمري وأعيشه معاك. أنا بنسى نفسي. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت حلالي أنت، لا أخشى عذولا همه مقتي. لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت. سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت. يغيب السعد إن غبت، ويصفو العيش إن جئت. نهاري كادح حتى إذا ما عدت للبيت، لقيتك فانجلى عني ضناي إذا تبسمت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي. أيام إن طبت، أيام إن طبت. أحبك مثل ما أنت. أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما الظروف، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. Sennengnga atè bulâ nga' andi' dhika, bhungana atè bulâ dhâddhi bân dhika. Sanajjhân rajâ ghudhâna, ta' kèra pas dhâddhi pèsana. Maskè langngè' sè dhâddhi ancora, pagghun tettep masèttonga. Demi Allah, bulâ dâ' dhika cè' nèserra. Talèbât sennengnga atè, bulâ andi' lakè. Moghâ terros jhudhu bân pastè èkabhântal patè. Atè bulâ parcajâ, mangkèn bâdâ sè ajâgâ. Tang odi' la samporna, amarghâ bâdâ dhika. Akadhi sonar arè sè materrang dâ' ka atè. Bânnè coma ghun mèmpè, cintana tolos ka atè. Nyello' aèng ka somorra, nyèram bhungka ngarep buwâna. Moghâ langgheng saomorra, sossa senneng è kaduwâna. Talèbât sennengnga atè, bulâ andi' lakè. Moghâ terros jhudhu bân pastè èkabhântal patè. Atè bulâ parcajâ, mangkèn bâdâ sè ajâgâ. Tang odi' la samporna, amarghâ kental patè. Alamin, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, serta hidayahnya kepada kita semua. Hadirin tamu undangan, untuk menyaksikan dan turut berbahagia dalam resepsi pernikahan kedua mempelai, yaitu Saudara Bayu, putri dari Bapak Surai dan Ibu. Dua insan yang dipertemukan dalam waktu dan cara terbaik, tumbuh dalam kebersamaan, dipererat dengan komitmen, hingga akhirnya dipersatukan dalam ikatan suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu liridha illahi subhanahu wa ta'ala ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi minal anbiya wal mursalin, wa khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, wa khususan ila hadan niyah wa li kulli niyatin shalihah bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil mubin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammadil qail, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaysa minni." Al-hadis, aw kama qal, amma ba'du. Ashabul fadilah, ulama'ina al-a'izza, wa syekhina al-kurama, para alim, para ulama, wa nakhussu bidzikri, dâ' ajunan sè molja Hadratus Syekh Kiai Haji Mudarris Abdus Syakur, sè abdhina sanget amolja'aghi tor angagungngaghi. Wa nakhussu bidzikri, dâ' ajunan sè molja Al-Mukarram Kiai Kurdi, serta sadhâjâ para ulama, para kiai sè lèngghi è sore arè mangkèn, sè ka'dimma abdhina lo' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttongngèpon, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim dhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Yang terhormat kepada bapak-bapak pejabat pemerintah, sipil maupun anggota TNI Polri, wabil khusus dâ' ajunan sè molja Bapak Kepala Desa Kalabeddan, ngghi, beserta sadhâjâ perangkap-perangkapèpon sè abdhina sanget amolja'aghi. Juga tidak lupa dâ' Sohibus Surur, Sohibul Hajah, wali dhâri mempelai putri, è ka'dinto Bapak Sur'i sakeluarga. Para undangan hadirin wal hadirat, Pertama-tama, ke hadapan para hadirin wal hadirat, kedua belah pihak di keluarga mempelai putra dan putri, kami sampaikan selamat berjumpa dan salam bahagia. Dalam suasana keindahan mempelai putri dan putra pada hari ini, tiada sikap dan ucap yang pantas kami persembahkan, melainkan sembah sujud dan sujud sanjung alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sang Pencipta. Sè ka'dimma, alhamdulillah, atas limpahan rahmat dan taufik è sore arè mangkèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala menakdirkan kita bersama, bersatu, duduk bersama rendah, ca'èpon Rhoma Irama, bânnè sama tinggi. Tiada lain untuk mengikuti dan menyaksikan prosesi akad nikah Nanda berdua, yaitu Bayu Arizona dengan istri tercintanya, Sèra? Aktik Setiawati. Pokokna binè' dâ' nèka bhâi ta' ghi. Sèttong lakè', salpa' ta' ghi, cocok. Mon padâ lakè' lo' cocok. Ghi. Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân rabuna para ajunan, Bapa' Ibu, langkong-langkong rajuna para ulama, para kiai, dhâddhiyâ du'a sè makbul dâ' mantan sè kaduwâ. Mantan anyar tantona, salaju mantan kèng la laju. Ghi. Ghi mantan anyar. Ayu Arizona dengan istri tercintanya. Malar moghâ berkat du'a para ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è atèna, dalam benak peluk Nanda berdua diciptakan oleh Allah saling mencintai, saling menyayangi, saling beri kenikmatan dan kenyamanan, dan saling mengangkat harkat martabat kedua orang tuanya, dan saling memajukan ajaran agama dalam hidup dan kehidupannya. Insyaallah, mon pottra kaulâ sampèyan mantan lakè' binè', pertama yang diajukan adalah ajaran agama Islam. Insyaallah, Nanda berdua akan hidup bahagia, hidup harmonis, penuh dengan keindahan, penuh dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hidup di dunia, fid dunya wal akhirah, sa'idan fid dunya wa sa'idan fil akhirah. Amin, Allahumma. Yang kedua, salam butiran salam sejahtera, moga-moga langgeng abadi, terselimutkan ke hadipan Ibni Abdillah, contoh teladan bagi kita, yaitu Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau Rasulullah Muhammad yang telah mengangkis kita sebagai umat Islam di alam kebodohan ke alam kelebihan, di alam kegelapan ke alam yang terang benderang seperti Islam dan iman. È malem mangkèn, moga-moga kaulâ ayu sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, selagi iman, takwa, ta' matèya-matèya mon ta' nyabi Islam bân iman. Amin, Allahumma. Prabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sebelum dhân kaulâ nèka berdiri ajunan para ajunan mènangka wakili dari wali mempelai putra, ghi ka'dinto Bapak Su'in sakeluarga. Kira-kira kaban bi' singkat bi' saos, deh. Sebelum kaulâ, anapa? Karena bhâkal bâdâ hikmah nèka dâri Al-Mukarram Kiai Haji Mudarris. Dhân kaulâ singkat saos, mèlè tabit-tabit. Namun sebelum dhân kaulâ menyampaikan apa yang menjadi pemasaran di bhâdhân kaulâ, kewajiban dhân kaulâ sè kodhu èsampèyaghi, pertama, dhân kaulâ dâpa' kantos rombongan dalam keadaan rambat lagi. Janjina kol 2 berangkat kaulâ. Kèng coma karena ada hal, ghi' belum kompol tan-tarètan kaulâ sadhâjâ, ca'na dhibi' terro nyapo'a, bhâreng mangkata, dântè' ghi' bâdâ. Wah, mangkat polè, dântè', akhirnya tunggu sampai berangkat jam 1.30. Ghi. Dâpa' kanto dâpa' 2.30. Ghi' ta' langkong mangkèn malem bânnè sengaja, kèng lakar kabâdâna. Nyo'on sapora, ghi. Nyo'on sapora, ghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân nyo'on du'ana dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ bi' Allah jhudhuwân sè bhâghus, jhudhuwân sè mawa rahmat, nè'mat, berkah, sehat, ghâmpang rejekkèna, lanjhâng omor, salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Menginjak pada acara inti, ghi' topa masrahan. Dhân kaulâ mewakili wali dâri mempelai putra, ghi' topa Bapak Su'in sakeluarga sè pertama, ngatorraghi salam takdim dâ' para ajunan sè hadir, terutama dâ' Bapak Sohibul Hajah, Bapak Su'i sakeluarga, terutama jhughân dâ' mantan binè'. Kalabân dhâbuwân, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Adapun amanat sè nomor 2, bhâdhân kaulâ mewakili wali mempelai putra dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Parètè arè mangkèn dhân kaulâ masra'aghina pottra kaulâ sè asmana Wahyu Ariksona. Ah, nèka. Wahyu Ariksona lagi. Nèka na' poto Brahma Kumbara nèka. Pasra'aghi dâ' keluarga ka'dinto. Sadhâjâ para seseppo ka'dinto. Terutama dâ' Bapak Kalèbun, utamaèpon dâ' Bapak Su'i sakeluarga, terutama polè èpasra'aghi dâ' mantan binè'. Mon ta' èpasra'aghi tako' ta' èyellos kèdhi' nèka. Ta' ghu-tegghu, ta' buwai-buwai, ta' sayang-sayang nèka palang. Sè ta' èpasra'aghi ka kaulâ ca'na mantan. Dhâddhi ta' dibuwai-buwai, ta' sè tako'. Dhâddhi sè terakhir pasra'aghi dâ' mantan binè'. Eh, mantan binè', sènga' bi' kaulâ mara pasra'aghi ka sampèyan. Lha ghi' la dibuwai-buwai, dipegang-pegang, dipeluk-peluk, supaya indah hidupnya. Amin, Allahumma. Dâri ka'dinto, kaulâ sebagai seppo dâri Wahyu Ariksona, manakala dâri detik arè mangkèn, pottra kaulâ salama bâdâ ka'dinto bân saterrossa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ hal-hal kesalahan sè korang perjhughâ mongghu ajunan, baik tèngka, tata cara kehidupan, atau tidak menyesuaikan dengan situasi dan kondisi. Bahkan dalam ajaran agama pun, serta tata pemerintah kurang tepat, ta' langkong dhân kaulâ nyo'ona sapora. Didikaghi ana' dhân kaulâ, beri pengertian, beri arahan, beri pengakuan sopajâ betul-betul ana' dhân kaulâ mengikuti real sebagai suami istri è ka'dinto. Bân mesthèna kaulâ dâ' para dhing-ngolodhân, kè'-lakè'an, cèng-lancèngan, akowaghi ana' kaulâ. Dhâddhi manakala ghu' dâ' malong-polong, èn-maèn, sè lakar kana' ngodâ, lebur maèn bola, lebur napa. Lagi, akowaghi, dâ' ca-kanca dhing-ngolodhân, jhâ' Ariksona nèka, ènggi sè angghep orèng embu. Tapè angghebbhâghi tarètanna dhibi'. Lagi, nèka parminta'an dhân kaulâ. Anapa? Mèlè kas perna. Mon perna mantan lakè', nyaman tèdung bân sè binè'. Mangkè 2 arè 2 malem ta' apa-apa, ta' jâgâ. Kèng karo abhâjâng ghâllu dhâddhi ghellâ'. Dhâddhi mon bânnya' kennalan nèka senneng. Dhâddhi mon èako bi' sakanca'an, ya sè maèn kèra maèn, insyaallah. Insyaallah pottra kaulâ nèka ayu persona bisa menempatkan diri dengan situasi dan kondisi. Nèka bhâdhân dhân kaulâ. Bân dâ' ka wali mempelai putra, Pak Su'i sakeluarga, Nèka walaupun orèng rajâ, mèt-amèt omor ngodâ. Kèng coma makè omor ngodâ, mbah, dhâggi'. Amaèn nèka makè ngodâ nèka. Dhâddhi, orèng sè ngodâ tapè pèkkèr towa nèka. Hi. Kèng coma orèng ngodâ, kan orèng ngodâ. Kadang-kadang sebelum berkawin, problem yang dicita punya. Namun apa daya kalau sudah jadi mantan lakè', saking sennengnga, saking bhungana, saking bahagiana, lupa diri. Artèna situasi kadhâng korang, dhâri seppo korang, paham kadhâng korang, maklum lah, rèng mantan anyar la bâdâ bhâi. Arapa? Saking sennengnga orèng mantan anyar. Tang ghi, Bu, mon lambâ' ibu kabbhi bapa' nèka sudah mengalami hidup, napa, bulan madu, tantona hidupnya semakin sendu, berjumpa I love you. Itu kan yang lakè' lagi. Sampè' kaloppaè adâ' akhlak, dan nèka ta' langkong nyo'on sapora sè rajâ-rajâna, terutama masalah agama, misalnya ènthèng cara sholat, ibadah, atau korang kumpul bi' masyarakat, ajhâkaghi, Pak, sur'i mèla long-polong bhâreng orèng masyarakat itu, mèla long-polong bân bhâghus ngator nèka. Nèka parnyo'on dhâri bhâdhân kaulâ. Lagi. Sè nomor dua, dan nomor tello', dan kaulâ selaku mewakili mempelai wan mempelai putra abhâkta sakadâr lè-ollè. Sè lè-ollè tantona mungkin korang memuaskan dâ' para hadirin ka'dinto, terutama dâ' Sohibus Surur, wali dari mempelai putri, apa yang dibawa tak sesuai dengan yang diinginkan, yang diingan-ingankan. Oke, mungkin tak sesuai. Aduh, gua aku ta' ngarep anu rowa, Alphard misalnya. Ngarep palèng kènè' ya Avanza misalnya. Ternyata yang datang tidak, cuma kasur tidur, lemari. Nah, maksud hati ingin bulu gunung, artinya kaulâ ingin yang serba uwah, serba mewah, serba nyaman, serba empuk. Namun apa daya tangan tak sampai. Cuma itulah sè bisa parèng dhân kaulâ sebagai wali mempelai putra dâ' ka keluarga mempelai putri. Walaupun ta' bhâghus, walaupun korang uwah, namun tarèma'aghi kalabân senneng atè. Ghi. Sesuai kalabân pottra ghellâ', èangghep, jhâ' angghebbhâghi pottra manto bi' sampèyan, Pak Sur'i, angghebbhâghi pottra dhibi', bân rèng parèngnga jhughân pottra dhibi'. Karena secara agama, rèng parèng nèka lo' begitu wajib, coma syarat, syarat madâpa'. Walaupun yang dikasih tergantung nèka, ya bânnya' kènè' tergantung mantan sè duwâ'. Mon rejekkèna rajâ, apa yang dibawa itu besar. Tapè mon rejekkè kènè', apa yang dibawa? Namun adu'aaghin kaulâ walaupun sederhana sè bhâkta dhân kaulâ, moghâ-moghâ lagghu dâ' malem nanda berdua diiringi kehidupannya dengan bahagia, serba mewah, serba enak, bân bi' Allah èparèngè saling mencintai bân saling menyayangi di dhunnya ngantos alam akhèrat. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ bi' Allah, walaupun sakonè' parèng kaulâ, bi' Allah èbèrri'ana rejekkè sè lebbi bânnya'. Amin, Allahumma amin. Baik meropa'aghi napa saos, jhâjhân, ya mungkin bâri' aghâbây bâri', duwâ' mungkin ya bâri' sajiyâ, bâri' saccèn, bâri' samanè, ta' langkong, sapora'aghi, kèng orèng padâ kabhuru. Nèka. Dhâddhi walaupun sakonè', jhâ' parèng lao'. Konyè', Lè', èko nèng kerrang, tebu tah bâdâ kok, ya. Sakonè', Lè', tang rèng parèng sanggup korang, sakèng tambhâna pangèsto dâri mantan lakè'. Karena mon èberri' mantan lakè' jhâ' kodhu rajâ, kènè' seperti apapun, mon èberri' mantan lakè' adalah nikmat sè palèng. Mangkana dâri ka'dinto, kaulâ ngarep dâ' mantan sè duwâ', asokkor ka Allah, sè binè' asokkor, "Ya Allah, ya Allah," cè' bân payu. Bârâssana, "Alhamdulillah, ya Allah, dhâddhi arè mangkèn kaulâ bi' ajâna èparèngè rajhi, ya Allah. Rajhi sè soleha yang aku cintai, sekarang terkabul, ya Allah, mudah-mudahan nanti malam terjadi," misalnya. Asokkor ka Allah. Sè binè' jhughân asokkor. "Alhamdulillah, ya Allah, dulu parèng rèng lakè sè ghântheng, sè ghâghâ, setia pada saya, mator sakalangkong, ya Allah. Kaulâ arabâdhâ kèdhi', ya Allah." Asokkor. Karena lakè binè nèka jhudhu dâri Ghustè Allah. Makè soro, mon ta' ghellem ngabin, lo kèra ngabin. Kèng jhudhu dâri Ghustè Allah, mangkana mantan lakè asokkor dâ' Allah, mantan binè asokkor dâ' Allah, arabâdhâ. Yang sè lakè bertindak sebagai suami, apa, imam rumah tangga, sè binè sebagai istri mendampingi seorang suami tercintanya. Moghâ-moghâ bi' Allah mantan sè duwâ' dhâddhi jhudhuwân sè kekal abadi dhunnya ngantos akhèrat, bân moghâ-moghâ nyo'on du'ana bi' Allah kaduwâna kaparèngan toronan sè bânnya', sè soleh, sè bânnya' ana'na, sè bânnya' ana'na, sè bânnya' ana'na, sè soleh dan soleha, sè berguna bagi sabudhuwân lingkungan dan berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Sè terakhir, dâri bhâdhân kaulâ selaku wali mempelai putra, mator sakalangkong dâ' Pak Sur'i sakeluarga, para èbhu kantos sadhâjâ, sè molaè mempersiapkan demi lancarnya akdun nikah nanda berdua, ponapa sè èparèngaghi bi' Ghustè Allah, mator sakalangkong sè rajâna, dan kaulâ bisa manapan, namun adu'a. Jazakumullah ahsanal jaza. Amin, Allahumma Amin. Saka'dinto, bi' bhâdhân kaulâ mawakili dâri wali mempelai putra. Napa sè èdhâbuwâghi bhâdhân kaulâ dâri awal sampè' akhèr menyinggung perasaan, korang lebbina nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Wa akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. An-nafsu minkum wan nafsu minna. Wallahu ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa qala ta'ala, "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Al-hadis, aw kama qala, amma ba'du. Ashabul fadilah, para alim, para ulama, para masyayikh, para habaib, wa nakhussu bidzikri, dâ' sè molja salèrana Kiai Haji Mudarris Abdus Syakur, beliau pengasuh Pondok Pesantren Al-Kahfi, sè ka'dimma tempatèpon beliau ka'dinto abhuju' tello'. Halaman pondoknya ka'dinto dâ' Maneron maso', dâ' Gengsian maso', jhughân dâ' Kalabetan maso'. Kalabân bhuju' tello', alhamdulillah, ka'dinto bânnya' pendukungnga, sehingga èparèng kasuksesan, alhamdulillah, sè dhân kaulâ ahormadhi. Dâ' sadhâjâna aparatur pamarènta, baik sipil, TNI, Polri, kong-langkong Bapak Kapala Dhisa Kalabetan beserta sadhâjâ staf-stafnya sè dhân kaulâ ahormadhi. Jhughânan dâ' para alim ulama sè laèn, khususnya dâ' sè seppo dâri pangantar mantan lakè', ka'dinto sè molja Al Ustadz Jufri bân sadhâjâ rombonganèpon sè dhân kaulâ ahormadhi. Hadirin wal hadirat, saè pangantar dâri mantan lakè', jhughânan penjemput dâri mantan binè' sè sadhâjâna dhân kaulâ amolja'aghi. Mangowali è dhâlem papangghiyân sa'at samangkèn, ngèrèng dhân kaulâ sadhâjâ amojhi sarta asokkor, alhamdulillah, dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma dhân kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngè kasèhadhân, èparèngè kasempadhân kaangghuy malaksanakan kewajibannya, èngghi ka'dinto menghadiri undangannya Bapak Sura'i, Ibu Suwarti, dalam rangka walimatul arusèpon putra sè kedua, èngghi ka'dinto Astrid Setiawati kalabân raka tercintanya Bayu Arizona. Mudah-mudahan papangghiyân dhân kaulâ ajunan sadhâjâ abhâkta kamanfaatan bân dhâddhiyâ tamba'an kasaèan khususnya dâ' pottra sè kedua. Amin, Allahumma amin. Shalawat ma'assalam èatorraghi dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau ampon ngangkès dhân kaulâ sadhâjâ dâri alam sè gellap gulita menuju dâ' alam sè terang benderang, èngghi ka'dinto aropa'aghi iman kalabân Islam, sehingga dân kaulâ ajunan sadhâjâ bisa malaksanakan sunnah-sunnah Rasul sè ka'dimma èngghi ka'dinto akadhi walimah kadhi samangkèn. Hadirin wal hadirat, wa bil ikhtisar wal iktifa, sè ka'dimma dân kaulâ mangkèn abâkkèlè sohibul farah was surur, èngghi ka'dinto Bapa' Sura'i, Ibu Suwarti, kaangghuy narèma ponapa sè èsampayaghi kalabân bhisan ghellâ' sè èbâkkèlè kalabân Ustadz Jufri. Sabellun dân kaulâ ajâwâb ponapa sè èsampayaghi, langkong dhimèn mator sakalangkong dâ' ajunan tarètan bhâlâ tatangghâ sadhâjâ sè ampon abhânto dâ' dân kaulâ molaè bâri' kadhu malemma. Alhamdulillah, kalabân bhântowan bhâlâ tatangghâ, ponapa sè ampon èrencana'aghi dân kaulâ sakalowarga terlaksana saè ton sarpona akadhi mangkèn ka'dinto. Atas asma sohibul haja, ta' bisa abâles pa-ponapa, namong bisa nyampayaghi mator sakalangkong kalabân du'a, jazakumullah ahsanal jaza. Hadirin wal hadirat sè molja, sè ka'dimma kawâjibhân dân kaulâ ka'dinto ghâdhuwân kawâjibhân kaangghuy ajâwâb ponapa sè èsampayaghi kalabân sè seppo mantan lakè' ghellâ'. Sè partama, dân kaulâ ajâwâb kalabân sighat alaika. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè kapèng duwâ', sè ka'dimma Ananda Bayu Arizona sè ampon èpassra'aghi dâ' dân kaulâ, dân kaulâ narèma kalabân kedua belah tangan, kalabân lapang dâdâ, lo' èangghâsâ manto, tapè èangghep ana' poto dhibi'. Sèngghâ ponapa sè èso'on dâri bhisan ghellâ', fa insyaallah dân kaulâ bhâkal alaksana'aghina sasoway kalabân kamampowan dân kaulâ sakalowarga. Sè kapèng duwâ', sè kapèng tello' èngghi ka'dinto sadhâjâ tan-bhâktan sè èatorraghi dâ' dân kaulâ, dân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong sè sanget rajâ. Modah-modahan tan-bhâktan ka'dinto dhâddhi ikatan sè errat kalabân bâdâna tan-bhâktan, sèngghâ pottra sè kaduwâ dhâddhiyâghi kamantan sè samporna, sè dhâddhi kasaèan fid din wa dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Bân sè terakhir, dân kaulâ tadâ' laèn nyo'ona du'aèpon restu ajunan sadhâjâ, modah-modahan pottra sè kaduwâ, molaè ghellâ' jam pagi, jam 8 pagi, ampon èakdun nikah kalabân resmi terro essa, modah-modahan akdun nikah ka'dinto èdhâddhiyâghi akdun nikah sè mubarakah. Sèngghâ èdhâddhiyâghi kalowarga sè samporna, sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, Allahumma amin. Bân sè kèng-bingkèng atas sadhâjâ kakorangan, atas sadhâjâ kata'sampornaan è dâlem nyambut sadhâjâ rombongan bhisan sè dâri mantan lakè', manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, sè korang samporna, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, namong saka'dinto kamampowan dâri Bapa' Sura'i, Ibu Suwarti, sadhâjâna kata'sopan sakalè aghi' mator nyo'on sapora sè sanget rajâ, kong-langkong dâri dân kaulâ, korang langkongèpon nyo'on sapora. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq wal musta'an. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ma syara'a minad din, wa hada ila siratil mustabin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin, sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. أما بعد. Sadatal ulama, sadhâjâ para alim, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin, dâlem hal ka'dinto sadhâjâ para kèyaè, para asatid, langkong utamaèpon ajunan sè molja Kèyaè Muhammad Jupri, sè dhâri rombongan pengantar, sareng sadhâjâ rombonganèpon para kèyaè, para asatid, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Ajunan sè molja Kèyaè Kurdi, sareng sadhâjâ para kèyaè penerima tamu neng ka'dinto majelis, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Sabellunèpon abdhina nyo'on sapora. Tartibèpon sareng abdhina ètoro' dhâri èkabidhi dhâri Kèyaè Muhammad Jupri, lantaran mèreng dhâbu ghellâ' è langghâr ka'dinto. Beliau mutakharrij Ma'had Sidogiri taon 82. Sedangkan Kèyaè Kurdi ka'dinto mutakharrij 89, dhâddhi seppowan sè Kèyaè Jupri. Mèla dhâri ka'dinto nyo'on sapora. Abdhina tartibèpon sesuai kalabân omor sareng sadhâjâ para seppo, saè dhâri rombongan pengantar jhughânan penjemput tor penerima tamu neng ka'dinto majelis, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Langkong utamaèpon Bapak Kepala Dhisa Kalabhetan, jhughânan Bapak Kepala Dhisa dhâri keluarga bhisan mantan lakè' sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Hadirin wa hadirat, mustami'in wa mustami'at sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Ta' katinggalan sahibil farah ay was surur, keluarga dhâri Bapak Sura'i sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Awasilah lèbât hadirra, awasilah lèbât lèngghina abdhina ajunan sadhâjâ neng ka'dinto majelis, sè tantona kalabân bhunga atè, kalabân kalimat tahmid, alhamdulillahi rabbil alamin, ngèrèng abdhina ajunan padhâ ngatorraghi pojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kantos dhâttek mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ sareng Allah ghi' èkarsa'aghin saè para rabu. Èkarsa'aghin saè hadir dâ' ka'dinto majelis. Èkarsa'aghin saè nekkanè undanganèpon sohibid da'wah saè sè dhâri bhisan mantan lakè' jhughânan keluarga neng ka'dinto tempat. Malar moghâ hadir abdhina ajunan sadhâjâ lo' megghâ' pangarep dhâri kedua keluarga. Rajâ pangarep ghu'-agghu' sè èsajjhâ abdhina ajunan sadhâjâ bhâkal èkabbhul lo' èpegghâ'â sareng Allah. Amin ya rabbal. Lèbât rasa sokkor ka'dinto, tarètan. Rajâ pangarep abdhina sareng ajunan ke depannya lagghu' du malem nèka bhâkal èkarsa'aghina saè sareng Allah. Langkong-langkong è dhâlem sèttong hadis nabawi ka'dinto ampon ènyata'aghin, "Ahabbun nas ilallahi ta'ala anfa'uhum linnas." Sè palèng èkasokanè manossa ka'dinto sareng Allah Ta'ala èngghi ka'dinto manossa sè aparèng manfaat dâ' manossa sè laèn. Dhâddhi, abdhina sareng ajunan hadir lèngghi neng ka'dinto majelis, anèka aparèng manfaat dâ' keluarga neng ka'dinto, tarètan. Rajâ pangarep. Kor abdhina sareng ajunan sabbhâr kantos acara lastarè. Insyaallah, abdhina sareng ajunan rajâ pangarep maso' sè èdhâbuwâghi sareng Rasulillah, termaso' orèng sè èkasokanè saè mongghu Allah, malar moghâ termaso' abdhina ajunan sadhâjâ. Amin ya rabbal. Hadirin wa hadirat sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghin. Abdhina èmot bâdâna papangghiyân akadhi sè kadhâddhiyân sa'at sore mangkèn ka'dinto. Manabi èoladhin, Acara resepsi ka'dinto, tarètan, kabit awwal parabuna para ajunan sadhâjâ nèka tamba surut, tamba surut, sampè' acara ka'dinto manabi attap tello kalè, bisa jadi karè saparo ka'dinto. Lerres napa bhunten, Bu? Lerres napa bhunten? Lain halnya manabi bâdâna papangghiyân ka'dinto, acara pangajiân umum è neng malem ka'dinto. Manabi samangkèn acara resepsi ka'dinto parabuna, masya Allah, rampong. Kabbhi èsala'aghin, panassa arè èsala'aghin, apa polè sampè' rèsè' jân-ojân ka'dinto. Dhâddhi, menyikapi bâdâna papangghiyân ka'dinto, saka'dinto, tarètan. Ajunan dâri tèmor, keluarga dâri bhisan mantan lakè' pakon ngater mantan lerres dâpa' ponan ta' ènggi? Ampon ngaterraghi ta' ènggi? Ajunan sakeluarga ka'dinto èonjhâng pakon mangghi'in tan-tarètan sè dâri bhisan mantan lakè' lerres ponan. Bahkan, è dâlem undanganèpon di saat tuan rumah Bapak Sura'è ngonjhâng ajunan lo' èpakon mèrengngaghi pangajiân, ènggi napa ènggi? Dhâddhi abahas ka'dinto tadâ' kalèrona, èyatorè napa' palèmana ajunan. Tan-tarètan dâri tèmor ajunan ampon dâpa' sè èaterraghi lèngghi ponan. Èyatorè lo' ngosèr, tarètan. Namong abdhina nyo'ona tolong dâ' para ajunan sadhâjâ sè lo' bettha kalabân bâdâna pangghudhâna majelis ka'dinto, èyatorè, tapè pessen abdhina jhâ' sampè' andi' niyat ngapessaghin bâdâna pangajiân. Saè napa lo' saè? Asabâb ponapa, tarètan? Ghubâr ajunan sè tantona ghâdhuwân udur bâng-sèbâng ka'dinto, ghâdhuwân kaparlowan, ghâdhuwân hajhât masèng-masèng ka'dinto, anèka lo' bisa èpanglo, tarètan. Namong pessen abdhina jhâ' sampè' andi' niyat ngapessaghin pangajiân. Lantaran napa? Sè èkatako' ghu'-agghu' ajunan sè andi' niyat ngapessaghin pangajiân ka'dinto lo' mabâ narèma tuntutan dâri sè laèn ka'dinto è neng akhèrat, tarètan. Ma tajalasa qaumun majlisan falam yansib ba'duhum li ba'dihim illa nuzi'a min dzalikal barakah. Lo' aghi-lèngghi dâlem sèttong papangghiyân ka'dinto, sè èpalèngghiyân ka'dinto bâdâ sè ngapessaghin sèttongnga dâ' sèttongnga, kecuali bi' Allah bâdâna barokah è papangghiyân ka'dinto ècabut. Naudzubillah, malar moghâ padâ kèngèng barokahna majlis sadhâjâ. Amin ya rabbal. Saè napa lo' saè? La ampon dipersilahkan èyatorè napa' sè ghâr-aghâr. Èyatorè kèng jâgâ'aghin atèna jhâ' sampè' niyat mongkorraghin pangajiân. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mèla dâri ka'dinto, kaangghuy ihtiyat, antisipasi sè kèlo' ajunan ka'dinto ghubâr, sanaos acara kèlo' lastarè, abdhina nyo'ona bellessa para ajunan sadhâjâ kaangghuy areng-sareng adu'aaghin mantan sè kaduwâ' ka'dinto, ca'èpon rèng po-seppo san-mèsan bellès. Padâ kasokan adu'aaghin sadhâjâ, ta' ènggi? Ngèrèng sareng abdhina ètontona bâdâna du'a ka'dinto kalabân niyadhân ka'dinto bhunten lo' nyeppowè ajunan, tapè sopajâ'â ka'dinto terkoordinir, yakni marè sampak kompak reng-sareng sadhâjâ. Siap, Bu, ghi? Bismillahirrahmanirrahim. Ca'èpon siap, Bu. Wuh, Bu, siap napa lo' siap? Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin ya rabbal. Insyaallah, kalabân kompakka abdhina ajunan sadhâjâ adu'aaghin mantan sè kaduwâ' ka'dinto, akdun nikahèpon sareng Allah èkarsa'aghin dhâddhi akdun nikah sè barokah. Amin. Adâ' mantanna sè èdu'aaghin lo' amin, tarètan. Ya apana sè amina, Ris, mon engko' sè èdu'aaghin? Bhendher kèr-pèkkèr, ta' ènggi? Sèng sè èdu'aaghin, tarètan. Sè èdu'aaghin ka'dinto la pameddhed, nèka lo' adu'a polè sè ngamin, ta' ènggi? Malar moghâ akdun nikahèpon èkarsa'aghin dhâddhi akdun nikah sè barokah. Amin. Keluargaèpon èkarsa'aghin sareng Allah yang akan dijalani ka'dinto èkarsa'aghin dhâddhi keluarga sè barokah. Amin. Èparèngnga rejhekkè, rejhekkè sè barokah. Amin ya rabbal. Saè napa lo' saè, tarètan? Pon èyatorè napa' la ghubârâ. Lastarè pon inti pon. Bân saèna dâ' abdhina sareng ajunan sadhâjâ, tarètan. Hadis riwayat Imam Muslim, nomor hadis 1494 ampon ènyata'aghin, "Ma min abdin yad'u li akhihi bi dhahril ghaibi illa qalal malaku wa laka bimislin." Nèka saèna, tarètan. Abdhina sareng ajunan adu'aaghi tarètan abdhina sareng ajunan, sè tantona kalabân du'a saè, nèka malaèkat langsung ngaminin, adhâbu, "Amin, wa laka bimislin," maghi kakè iyâ kèya. Dhâddhi, mon terro mandiyâ du'a ka'dinto, jhâ' adu'a onto' abâ'na dhibi', tapè adu'aaghin tarètan sè laèn kalabân niyadhân lo' ngarep ta' palta'. Engko' andi' otang, ya', 5 juta ètagi bi' tatangghâ ajhânjhi samènggu. Adhu, enga' ca'na Darris ghi' pangajiân è dhâlem Pa' Sura'i rowa, pakon adu'aaghin orèng Islam sè laèn. Ya Allah, malar moghâ tarètan è Jubârâ' èparèngè rejhekkè è dhâlem mènggu mangkèn 5 juta, Pangèran. Lo' mandhi, tarètan, lantaran napa niyadhâ ajunan andi' parlo dhibi'. Dhâddhi, manabi ajunan asli ka'dinto adu'aaghin murni gara-gara bellessa dâ' tarètan Islam sè laèn, malaèkat langsung dhâbuna Rasulullah adhâbu, "Amin wa laka bimislin." Amin, malar moghâ èkabbhul bi' Allah, maghi kakè iyâ kèya. Bahkan, è dhâlem sèttong keterangan ka'dinto, è dhâlem kètab hadis ka'dinto, di saat bâdâ du'a ka'dinto, tarètan adu'aaghi tarètan sè laèn, malaèkat è bâkto ngatorraghi dâ' Allah Ta'ala, napa dhâbuna malaèkat ka'dinto? "Ya Allah, nèka tarètan dâri Dupo' ka'dinto adu'aaghin mantan sè atorraghi malar moghâ odi'na barokah, kaparèngan rejhekkè sè barokah." Napa parèksanaan dâri Allah dâ' malaèkat sè ngatorraghi tarètan? Terros tan-tarètan sè dâri Dupo' jiyâ, rèng-orèng dâri Dupo' jiyâ, lo' terro baroka'aghi iyâ odi'na iyâ, lo' terro baroka'aghi iyâ rejhekkèna iyâ. Napa dhâbuna malaèkat? Manabi saka'dinto jhughân, ya wis, rèng Dupo' sè adu'aaghin pabaroka kaadâ' odi'na. Pajembhâr kaadâ' rejhekkèna, saè napa lo' saè? Malar moghâ termaso'a abdhina ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal. Lha, nèka lebur. Sal pakon èyatorè, adâ' aghânjhâghân. Coba ghellâ' Kèyaè Jupri, ta' langkong dâ' tan-tarètan sè dâri Dupo' ghi' jhâ' andi' aghânjhâghân kantos acara ètotop kalabân du'a. Langsung. Manabi èpakon sakalè, hèra. Èyatorè, èyatorè. Kator. Kèng jhâ' kaulâ abdhi lo' nangghung, lho. Asabâb napa? Rasa sokkor ka'dinto, dhâbuna Ibnu Taimiyah ka'dinto, "As-syukru la yakunu illa bil qalb." "As-syukru la yakunu illa bil qalbi wa bil lisani wa bil jawarih." Sokkor ka'dinto ètarèma bi' Allah Ta'ala kalabân tello' sarat, yakni kalabân bhungana atè, kalabân kalimat tahmid alhamdulillah, bân kalabân gerak badan, yakni sabbhâr ajunan sè lèngghi ka'dinto, baru sokkor ètarèma, bân jhânjhina Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon bâ'na sokkor dâ' sèngko', maka bi' engko' bhâkal èparèngnga kanè'matan-kanè'matan sè laèn. Tapè mon bâ'na kofur nè'mat lo' asokkor dâ' sèngko', dântos tang sèksa, yâ. Artèna napa? Orèng manabi kofur nè'mat ka'dinto lo' kèra mangghi jembhâr, tarètan, bâdâ bhâi sè rowet. Saè napa lo' saè? Pon, langsung abahas dâ' mantan kas-lekkasan ghi. Nyombhâng parembhâghân dâ' bâdâna papangghiyân sa'at sore mangkèn ka'dinto, tarètan sèra asmana? Bayu Arizona. Arizona nè mon ta' kalèr, pengetikannya angghuy Z, tarètan. Arizona. Nèka nama satu daerah neng Amerika bun bârâ' lajâ ka'dinto. Èngghi, èngghi, tarètan. Napa ka'issa'? Lahan tandus ka'dinto, kerrèng ka'issa'. Kerrèng. Makana Arizona nèka manabi èartè'èn bahasa Indonesia, bahasa Madhurâna ka'dinto, sombher kènè'. Sombher kènè', kènè' kèng lo' mon Bayu nèka artèna angèn, la tè'-pakantè' dhibi' la. Ghi. Rajièpon Astrid Setiawati. Wah, masya Allah, malar moghâ, ta' èngghi. Rèng binè' sè setia ka'dinto malar moghâ, barokana asmana ka'dinto èkersa'aghi dhâddhi rèng binè' sè soleha, sè abhâktè dâ' rakaèpon. Amin, ya rabbal. Tarètan sè kaduwâ', tarètan Arizona. Bayu napa Arizona, Dek? Èpanggil Bayu, masya Allah. Tarètan Bayu, kas-lekkasan bisaos. Tojjhuna bâdâna pernikahan, Allah Ta'ala abâdhâ'aghi pernikahan ka'dinto akadhi sè èmaos sareng Ustadz Zainuddin ghellâ' ka'dinto. È neng sorat An-Nur ayat 32 ampon ènyata'aghin, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Nèka al-wa'dul ilahi bil ghina. Dhâddhi, bâdâna pernikahan ka'dinto èsekkènè kalabân dhâbuna Rasulillah, "Iltamisur rizqa fin nikahi." Ayo kaollè bâdâna rejhekkè ka'dinto, Dhi', è dâlem pernikahan. Bânnè kalabân nikah, bukan bin nikah, tapè fin nikah. Dhâddhi, kadhi napa carana? Abdhina sareng ajunan terro nyocogghâ dâ' tojjhuna Allah abâdhâ'aghi pernikahan ka'dinto, tarètan. Bânnya' cara, namong abdhina abhâsa sèttong bisaos, tata niyat. Kè niyat ibâdâ ajunan, bahkan bâdâna pernikahan ka'dinto ibâdâ palèng abit bân ibâdâ sè melalui tiga ruang dimensi, tarètan. Èkabiti dâri sowarghâ sareng Nabbhi Allah Adam, èlanjuttaghi è neng dhunnya, bân èpaterros polè ghu-aghu è neng sowarghâ, malar moghâ termaso' abdhina ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal. Nèka sè èdhâbuwâghin, sè èkoca' sakinah, langgheng è dâlem judhuna, judhu è dhunnya, toju' è neng akhèrat. Mèla dâri ka'dinto, kè niyat bi' ajunan. Kabit samangkèn niyat ibâdâ ajunan, jhâ' aniyat laèn-laènna, tarètan, ghi. Pangèran, abdhina ka'dinto, kè niyat ka'dinto ngalampa'aghin dhâbuna ajunan, sonnadda kakasèna ajunan. Pangèran, abdhina ghi' lo' onèng carana neggu' landhu', Pangèran. Napa sanèka lem atèna? Kèng jhâ' sowara'aghi, tako' kèdhing tatangghâ lèbât, ta' ènggi? Pon, bahkan ajunan ka'dinto ghâdhuwân modal saè, tarètan. Tarètan lakè', tarètan binè', mantan sè kaduwâ, salaèn mèrengngaghinna èyatorè, lo' mèrengngaghinna kaator, pacang. Dhâddhi, ajunan ghâdhuwân modal saè napa? Ajunan samangkèn berangkat dâri nol. Min alamatin najhi fin nihayat ar-ruju'u ilallah fil bidayat. Termaso' tatandhâ kasuksesan è panghujung ka'dinto, tarètan, bilâ dâri partama èghântongngaghi dâ' Allah Ta'ala. Dhâddhi, ajunan ka'dinto kèng ngalampa'aghi pakonan dâri Rasulillah. Ngalampa'aghi pakonan dâri Allah Ta'ala, urusan salaèn pasra'aghi dâ' Allah, tapè koncina kalabân niyat ibâdâ, tarètan. Mestè ka'dinto jembhâr, tarètan, odi'eng. Asabâb napa? Niyat ka'dinto sè nantowaghi. Dhâddhi, dâ' tan-tarètan sè laèn, bânnya' sè bânnya' otang, tarètan. Adâ' ngako. Jhâ' adhâbu bhunten, tako' bâdâ orèng è sabellana. Bhunten, ta' ènggi? Alhamdulillah. Berarti sè adhâbu bhunten nèka bânnya' maotang. È jhâman samangkèn nèka ada dua pilihan, tarètan. Mola aotang, maotang, ta' ènggi? Mon terro jembhâr odi' ka'dinto, bânnya' maotang dâ' tatangghâ. Ghâdhuwân rejhekkè ajunan atorraghin. Tan-tarètan, adâ' sè parlo pèssè, yâ. Bisa ètarèma? Asabâb napa? Orèng sè andi' otang dâ' ajunan ka'dinto salalu è neng atè bundâlemma nèka, salalu èdhâbuwâghi ngarebbhâghi ajunan sukses. Terro èghi'-ghighi'. Abdhina ghâdhuwân otang dâ' tarètan sè dâri Dupo', salalu ngarep tarètan Dupo' nèka èparèng bhânjhur rejhekkèna. Asabâb napa? Bâdâ kabhâr tarètan Dupo' kapalangan ka'dinto, abdhina sossa dhu' nerrangngaghi marèna, dâ. Tako' ètagi. Dhâddhi kunci ka'dinto praktek palèng ghâmpang mon terro jembhâr rejhekkèna, pabânnya' maotang dâ' orèng, tarètan. Lantaran napa? Orèng sè èotangè ka'dinto salalu atèna bundâlemma ka'dinto rep-ngarep ajunan jembhâr rejhekkèna kalabân pangarep sopajâ lo' nagi. Ènggi napa ènggi? Sènga', tarètan, ghi, jâgâ niyaddhâ. Bân pessen abdhina salalu ka'dinto aberri' paèmot. Di samping niat, harus ada tindakan, tarètan. Napa tindakan rèng lakè' ka'dinto terro makta kalowargaèpon dâ' kalowarga sè harmonis ka'dinto, tarètan? Rèng lakè' nèka dhâbuna sahabiyah. Dhâbuna sahabiyah kodhu ngandi' empa' sèfat, tarètan. È bhâsa kas-lekkasan, tarètan, ghi. È sèttong bâkto ka'dinto, hadis riwayat sahabat Jabir. Bâdâ sèttong orèng binè' ka'dinto è bâkto èparèksanè sareng sahabat Jabir atas pakonan Rasulillah. Ka'dinto marèksanè kadhi napa almarhum rakana ajunan dhimèn Umi è bâkto ghi' bâdâ sowarghâna ka'dinto. Napa dhâbuna Umi ka ibu ka'dinto, tarètan? "Wallahi laqad kana dhahukan idza walaj." Sè kodhu èkaandi' bi' orèng lakè' sè partama ka'dinto, tarètan, dhahukan idza walaj. Ajunan salalu ka'dinto wajah sumringah. Mancèng bhungana rajina, mancèng bhungana rajina. Amènco, tarètan. Onèng amènco, tarètan, Dupo', ghi? Aloco, onèng ghi. Mancèng ghellâ' ngrajina, rowet bâdâ è lowar paghâr, maso' dâ' dâlem dâ' pamengkang ka'dinto bâkto bhungana rajina, tarètan. Yang penting tang binè aghellâ', mon parlo ghelijjek, tarètan, ghi. Adhu, nèka la bisi'-bisi', tè. Apa dhi' amènco jè, kowa? Adâ, tapa dhâddhi bahan. Mangkèn-mangkèn bherri'in bahasa sè khusus, bahasa ka'iyâ, ghâbây bahan pembuka kèdhi', ta' ènggi? La, rèng lakè' salalu mancèng ghellâ' ngrajina. Sènga', tarètan, ghi. Sènga'. Sè nomer duwâ' kas-lekkasan, sikkitan, wa fi ba'di riwayah sukutan idza kharaj. Ajunan kalowar dâri pamengkang ka'dinto pakon aèghâm jhâ' ngèng-dungèngang sè bâdâ è dâlem kalowarga. Ta' ènggi, tarètan, ghi? Mangkana dhâbuna kèyaè ghellâ' ka'dinto, mettè' sorat Al-Baqarah ayat 187, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Ajunan ka'dinto merupakan rasoghânna rèng binè'. Napa rasoghân? Rasoghân ka'dinto ènggi ka'dinto untuk menutup sadhâjâ aib sè bâdâ è bhâdhân, tarètan. Ajunan sè samangkèn din-raddin nè, theng-ghântheng nè, parlo la èpangghi sala kalambhina èbukka' bânnya' panona, tarètan, ta' ènggi? Nèka ghunana kalambhi notobhin sadhâjâ sè lo' kèngèng èkatèla' bi' orèng lowar. Nèka ghunana, tarètan, ghi rèng lakè' sukutan ay sikkitan idza kharaj. Kas-lekkasan sè nomer tello' sè kodhu èkaandi' bi' orèng lakè', akilan ma wajad. Akilan ma wajad, ajunan èhidhangè napa'a saos bi' rajina, tarèma kalabân bhunga atè. Abdhina manabi è nang acara mantan selalu abahas tentang ko' gherrâng, tarètan. Asabâb napa? Gherrâng nèka favorit, Bu. Manabi ollè bâdâ tatangghâ ngorèng ko' gherrâng, adhu, bâuna aghâbâyân tabu' lapar, ta' ènggi? La, ajunan misal è sèttong bâkto èangka'è ko' gherrâng bi' rajina, bikin, tarètan, dialog, "Ya Allah, Lè', tao dâri dimma kakè? Pola bâdâ tatangghâ, tang tarètan abâlâ dâ' bâ'na, iyâ, Lè', jhâ' engko' senneng ko' gherrâng, la, Pa'. Engko' lo' nyaman, Lè', engko' sè mènta'a dâ' bâ'na tako' marèpot. Palarèn engko' lèbât dâri jhâ' bâdâ tatangghâ ngorèng ko' gherrâng, Lè', engko' marghâ ambu, Lè', dârina terro, yâ, bi' kakè, alhamdulillah, engko' ngabbhiyâghi ko' gherrâng, Lè'." Ghi' bânnya', Lè', yâ. Dhu kresek, Ka', la nè. La masang cara dâ' la pakocèng sè terro alonca', tarètan, ghi. Dhâddhi ngèrang. Nèka maksoddhâ akilan ma wajad, ajunan èangka'è napa'a bhâi bi' rajina, sènga' tan-tarètan, sènga', sènga'. Kadhâng dâri bhârâng kènè' ka'dinto sa' ghâbâyân lo' jembhâr odi'. Mangkana dhâbuna orèng po-seppo, adâ' carètana orèng tepellang dâ' kèkèlla sapè, Cong, iku. Orèng tepellang itu dâ' tolang sè nè'-kènè', tapè sè'na tabu' bisa kalowar kabbhi sè tho'-cètho' lerres, ta' ènggi? Dhâddhi ngèrèng, bâdâna kalowarga ka'dinto jhâ' sampè' lo' jembhâr lantaran bhârâng sè kènè' ka'dinto, tarètan, ghi, akilan ma wajad. Èhidhangè napa'a saos bi' rajina, tarèma kalabân bhunga atè, parkara ghâtel kabbhi ngota'a, dâ' èdhântar kamar, tarètan, ta' ènggi? Bisa ètarèma kas-lekkasan, ghi? Sè terakhir, sè èkaandi' bi' orèng lakè', ghairu sa'ilin amma faqad, ajunan jhâ' nya-tanya'an bhârâng sè tadâ', tarètan, ghi? Sènga' pon, bismillah. Akadhi ghellâ' ka'dinto, mestè, tarètan. È kalowarga ka'dinto, mestè. Lo' kadhi samangkèn terros, ènggi samangkèn ajunan, dikit-dikit bisi'-bisi'. Ghi, èjâwil-èjâwil mèsem, ta' onèng kodhâ napa nèka. Enten, tarètan. Mangkana ada kalimat selamat menempuh hidup baru ka'dinto. Asabâb napa? Ajunan samangkèn setat, tarètan. Mangkana niyatin niyat ibadah, insyaallah bi' Allah Ta'ala ajunan bhâkal èpajembhârâ sè na' potowan ka'dinto. Asabâb napa? Dhâbuna Allah Ta'ala, "Ana thalitsus syarikain ma lam yahun ahaduhuma shahibahu." Dengan catatan ajunan tarèma bâdâna amanat ka'dinto, tarètan. Apapun yang ada di istri panjhennengngan ka'dinto, dâri sikebbhâ napa'a, nèka ajunan tarèma, iyâ rèya kaparcajâ'ânna Allah dâ' sèngko'. Bisa ètarèma, tarètan, ghi? Jhâ' dhing-andhingngaghi dâ' tatangghâ, tarètan. Kan marè akad nikah, empon. Apolè ngalèbâdhi kèdhi' nèka, lalèburan tatangghâ, ponan. Ènggi tanya'aghi dâ' kè'-lakè' nè. Asabâb napa? Ghi pon nèka pangghudhâna, pon. Anapa ajunan bi' lebbi senneng? Bahkan abdhina segghut acarèta dhimèn, bâdâ sèttong orèng ka'dinto acabis dâ' ghuru. Acabis dâ' ghuru èpon, parèksanè kadhi ponapa ka'dinto, Imam? Aponapa atè abdhina ka'dinto setiap ngatèla' rèng binè' laèn bi' lebbi senneng tèmbhâng rajhi abdhina? Sènga' kèdingngaghi, Pa'. Napa jawabanna orèng sè ahli Bâtèn ka'dinto ghuruèpon, tarètan. Cong, jhâ' samongkèna è neng alam dhunnya rè adâ' rèng binè' laèn kajhâbhâ binèna bâ'eng. Yaktèna hewan itu lebbi menarik dâ' bâ'eng tèmbhâng rajina bâ'eng. Bisa tarèma, tarètan, ghi? Aponapa bi' bisa saka'dinto, tarètan? Lantaran raji ka'dinto ampon èkaandi' ponan. Orèng lo' terro dâ' dhi'-andi'èng. Abdhi lo' terro, tarètan, dâ' larutan penyegar. Jhâ' lè bâgi ghulâ, pon. Lè dhi' ghulâ. Ajunan tako' bâlessa terro. Kor adhâbu parèngaghina. Bisa ètarèma ta' ènggi? Nèka pangghudhâ, tarètan, pangghudhâ. Sènga', sènga', mestè bân kalaèn rèng binè' ka'dinto rajâ tembhuruwân, ghi' lerres, tarètan, ghi. Jhâ' oca' bhunten, ghi. Dhimèn è bâktona Nabbhi Allah Adam ghi' adâ' rèng binè' laèn kajhâbhâ rajina Sayyidatina Hawa ka'dinto, è sèttong bâkto toman rabu tengnga malem, tellat dâri biyasana, raji tembhuruwân, tarètan. Padahal è dhunnya ghi' adâ' rèng binè' laèn, apa polè samangkèn. Tatangghâ wèng-glowèng, nèka ngghi. Sènga'. Dhâddhi maklomèn, rajina ajunan, dâ' ajunan dâ' napa saos tarèma. Yang penting atèna ajunan jâgâ, niyat amanah ka'dinto dâri Allah Ta'ala, jhâ' sampè' andi' atè hiyanat, tarètan. Asabâb napa? Ancaman dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idza khanahu kharajtu min bainihima." Bilâ di antara sè kaduwâ itu bâdâ sè ahiyanat, bi' engko' èdina'aghi, mon èdina'aghi bi' Allah car-kalacèr, naudzubillah. Malar moghâ ajunan kaduwâ khusussa abdhina ajunan sadhâjâ sè hadir ka'dinto umumma èkarsa'aghi sareng Allah dhâddhi keluarga-keluarga sè barokah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal. Bân lè-ollè sè palèng ahèr khusus dâ' mantan sè kaduwâ, manabi dâ' sè laèn kasokan yang lè-ollè èyatorè, anèka abdhina motora HP. Ha? Ha? Anèka salalu abdhina maèmot HP, tarètan. Permasalahan è dâlem rumah tangga ka'dinto bânnya' berawal dâri Ajunan salaos lo' ma' dâ'-dâmma'a, tarètan. Ghân èparèngè password HP-na, rajina lo' onèng, rajina sèyang malem kapèkkèran ka'dinto, lo' tennang atèna. Nèka sè abâdhiyân lo' jembhâr, tarètan. Dhâddhi dâri samangkèn, Lè', ya' password tang HP, Lè'. Mon èkèra kakè lo' lem enga', Lè', bârâmpa ya nomor sè nyaman? Apa tanggal pernikahan kita, Lè'? Lè, mon ka'dinto sareng ajunan èyatorraghi dâ' rajina, insyaallah rajina ka'dinto èparèngè salamet atèna, iblis lo' bisa maso' onto' aghudhâ, tarètan. Tapè manabi rakana èpassword HP-na ghâruna ajunan, dâgghu' du malem ghâruna rajina èpassword jhughân, tarètan. Lè', bârâmpa password-dâ? Jhâ' nyaca-nyaca password, Ka', jhâ' dhing kakè kunci kèya, ko. Ènggi napa ènggi? Tapè insyaallah, manabi ajunan ajâgâ atèna rajina ajunan ka'dinto, pabhunga atèna sanaos ngomong, onèng ngomong, tarètan. Onèng ngomong. Conto, conto palobâr ghi. Ajunan kalowar dâ' lènjhâ ka iyâ, embong rajâ, tarètan, cèng-goncèng, pas ra-sarang lèbât bi' cèwèk, misella. Bi' cèwèk rowa tuwin, misella, ghi. Langsung ajunan agrundung è sepèda. "Lè', na'-kana' dimma jâ, Lè', cè' bherringnga, embong-embongan ghuyan dâ' dhiyâ." Padahal ngalonyo èbher, tarètan. Bâ' la, ongghuwân, tarètan. Rèng lakè' jhâ' endâ' kala akal, bâ. Ènggi, la napa hokom? Ngomong nèka ollè dâlem tello' hal, tarètan. Di antaranya sè tello' ka'dinto napa? Ngomong rèng lakè' dâ' orèng binè' dâ' rajina untuk mencegah kemaslahatan sè rajâ, tarètan. Pas ajunan jujur, "Lè', cè' lebur na'-kana' jâ, Lè', yâ. Oh, masyaallah, lèrèkna jâ, Lè'." Mènta kopi, tarètan, molaè berri' bujâ todusâ ghulâ. Jhâ', adhu, bân rèng binè' jhâ' lu'-dâllu', tarètan, ghi. Mon ajunan rakan lo' terro arèrèk dâ' rèng binè' laèn, ajunan kodhu siap 24 jam nonton rakana, dâ' jeddhingnga tonton, dâ' tatangghâ tonton, yakni ngarepaghi lakè bulâr. Onèng bulâr, ghi. Ènggi. Mangkana rèng lakè' itu senneng dâ' keindahan, ta' ghi, Pa', ghi. Lah, lo' ajâwâb tako', sè lo' ajâwâb tako', co. Kèng tako' sè lo' ajâwâb, pon, mon, kah, lo' saè parembhâghân nèka, lo' endâ' jujur, pon. Pon sè ka'dinto saos, tarètan, ghi. Namong adu'aaghi salaos lè' pangghi caca' ghurâ'eng, abdhina namong adu'aaghina lèbât barokana papangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto, malar moghâ sadhâjâ sè èsajjhâ sareng ajunan sè kaduwâ', keluarga sè kaduwâ', tarètan Bapa' Suro sareng keluarga bisan sè dâri tèmor, sareng tèsa èkabbhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdhina sè hadir sareng ajunan sadhâjâ malar moghâ katabisan barokana. Amin ya rabbal. Hadirin wa hadirat, ngèrèng sami-sami adu'a kalabân pangarep sè molja, malar moghâ bâdâna papangghiyân ka'dinto mata'arana bân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè tantona kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mantan sè kaduwâ khusussa abdhina ajunan sadhâjâ umumma bhâkal kèngèng barokah sè ta' ghâ'-pegghâ' sanapa towan ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma wa man jama'tana bihi aqdaraka fi hadzal majlis minal hadirin wal hadirat, fabsut alaina wa alaihim fi bisatal maghfiratil mutnibin wal ihsanil musiin wal qabuli lil amilin wal yaqadati lil ghafilin wa najatil ghariqin wa taubatil asin wasrifna min hadzal majlisi ajma'in bina lima amalnahu wa tahqiqi ma rajaunahu wa ghafri ma janainal musamati fi maktasabnahu. Allahumma bifadlika ummana wa bilutfika huffana faj'alil lama hadzal ijtima' ijtima'an mubarakan ma'suma. Allahumma alif baina ursena ahina Bayu Arizona wa zawjati Asril Setiawati ulfatan wa qararan daima wa la taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa hisama waqfihima mu'natad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka an tulqiya bainahumal mahabbata wal widad wa an tarzuqana shalih minal banati wal aulad hatta turihil asbat wal ahfad wa an tahfadhahuma min makayidil khalqi ajmain. Allahumma inna nas'alukal afiyah wa tamamal afiyah wa syukra alal afiyah. Allahumma alif bainahuma mithla ma alafta baina sayyidina Adam wa sayyidina Hawa, wa alif bainahuma mithla ma alafta baina sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Khadijatal Kubra. Allahumma sahhih jasadahuma wa tawwil umurahuma waj'alillahumma hayatahuma ziyadatan fi khair. Allahumma ij'alhu khaira zaujin laha waj'alha khaira zaujatin lahu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma qdi hajatina wa yassir umurana. Ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya ma'mana kulli makhif wa ya muqawwiya kulli dhaif wa ya sahiba kulli farid wa ya muniya kulli faqir. Yassir alaina kulla asir fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir, hajatuna katsiru anta alimun biha wa khabir. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Allahumma la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw mardudan aw mahruma. Allahumma afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna wa alal islami wal imani tammaini tawaffana wa anta radin anna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbi ikhtim lana bi kamalil iman ya azizu ya ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi barakati suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, korang langkong èmpon pamator dhâri awal kantos akhèr. Abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wa akhiran barakallahu lak wa baraka 'alaik wa jama'a bainakuma fi khairin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bânnya' rèng binè' è alam dhunnya, coma dhika sè matarèsna. Bânnya' rèng lakè' dhu sè ghântengngan, coma dhika sè manyaman. Mon ngatèla robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho. sèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Trèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Cè' alossa totor sapana dhika, sopan tor kalem. Cè' bhâghussa tèngka ghulina dhika, aghâbây kasemsem. Mon ngatè la robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho, trèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Trèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Cè' alossa totor sapana dhika, sopan tor kalem. Cè' bhâghussa tèngka ghulina dhika, aghâbây kasemsem. Mon ngatè la robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho, bânnya' rèng binè' è alam dhunnya, coma dhika sè matarèsna. Bânnya' rèng lakè' dhu sè ghântengan, coma dhika sè manyaman. Mon ngatè la robâna, arassa cè' bhungana. Mon ngèdhing sowarana, atè dhu cè' sennengnga. Ho. Trèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Trèsna sè soccè èsèmpenna dâlem atè, sampè' matè moghâ tadâ' sè ngotorè. Bungkassè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn, ngoca'a jujur, bulâ tettep sè